Сагаалганаа угтахадаа шэрээ дээрэ ямар эдеэ табихаб, ёһо гуримаа сахижа, зүбөөр гунгарбаагаа яажа зохёохоб? Энэ болон бусад асуудалнуудта харюу февралиин 7-до «Сэлэнгэ» гэһэн баяр ёһололой сайлалгын танхимда олохо аргатайт. Тэндэ хүн бүхэниие Сагаан һарын баярай заншалнуудтай дүтөөр танилсуулха. Үдэрэй туршада буряад-монгол угсаатанай найр наадан болохо Сагаалганай ёһо наадануудаарнь дүй дүршэлөөрөө андалдаан болохо. Мүн лэ Буряадай мэдээжэ зурагшад аялга дуу, хатар бүжэгөө дурадхаха байна. Урданай сагта 15 хоног соо һара соо ябадаг байгаа гүб даа, сагаалжа бэе бэеэ. Мүнөөшни хуу соморхон бултадаа суглараад, нэгэ газарта бэе бэеэ нэгэ түргэн сагта нэгэ үдэрөөр хэшэдэг болоо. Аха эжы абаяа, аха дүүнэрээ аргагүй сагаалдаг гүб даа манай буряадууд. Тэрэ хэрэг аяар һара соо ябажа байхагүй, нэгэ үдэр соо хуу хамтараад сугларха. Тиимэ юм баһа харуулхабди. Хэмжээ ябуулгада олоной һонирхол татама долоон талмайнууд түхеэрэгдэхэ. Тэндэ мэргэжэлтэд һур харбалгада, шагай нааданда һургаха, мүн Сагаалганиие һайндэрлэхэ заншалнуудтай танилсуулха юм. Мы даже побеспокоились о том, как доставить наших гостей. С 13 часов на площади Театральной будет отходить автобус до кафе «Сэлэнгэ». Ну, конечно же, жители также могут подъехать и на своих машинах. И вот уже сказали, что в программе мастер-классы, ведущие, фотозоны, можно будет примерить костюмы. Тэндэ хабаадаха мэдүүлгэнүүдые эртэнһээ эльгээхэ хэрэгтэй. 70-2-63 гэһэн дугаараар хонходоходо болоно. Таһалбариин үнэсэн 2000 түхэриг. Хэмжээ ябуулгын эсэстэ хабаадагшадай дунда наадалган эмхидхэгдэхэ. Гол шангынь хонин бэлэг байха. Гэрэлма Жигдэлмеева, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Прославляю город свой, в Бурятии рождённый словно, горжусь, Россия, я тобой. Буряадай улас түрын багшанарай колледждо «Диалог культур» гэһэн оюутадай үндэһэ яһатанай фестиваль үнгэрбэ. Тус фестиваль Оросой арадуудай нэгэдэлгын жэлдэ Улаан-Үдэ хотын байгуулагдаһаар 360 жэлэй ойн баярта дашарамдуулагдаһан хэмжээ ябуулга болоо. Мүнөөдэр День единства народов открытие гэжэ хэжэ байна гээшэбди. Эндэ вот манай студентнүүд хуу өөрынгөө наци, народности хуу харуулжа, ородууд өөрынгөө яажа байнабди даа. Ородууд, буряадууд, тува, монголнууд, азербайджанцев много будет. Үшөө хэд хэд орноб, тэдэ өөрынгөө эдеэ хоол, өөрынгөө хубсаһа юумые хуу харуулжа. Фестивалиин хэмжээндэ оюутад арадуудай ёһо заншалнуудые, наадануудые, үндэһэн хубсаһа, гарай бэлэгүүдые болон үндэһэн эдеэ хоолой һонирхолтой харалган үзэсхэлэн, зохёохы программануудые бэлдэһэн байна. Мүнөөдэр манай факультедһээ буряад яһатан тухай харуулжа, хөөрэжэ байнабди. Тиигээд өөрынгөө ёһо заншалаа, эдеэгээ, буряад хубсаһаяа харуулжа байнабди. И к этому празднику мы приготовили вот такой вот стол. Здесь у нас идут национальные блюда. Это рыба, мясо, лепёшки и украшения, и основное жилище эвенков. Вот. Вообще эвенки — это кочевой народ, и всё, что есть на столе, и всё, что вы видите из украшений, это всё приспособлено к этому, чтобы быстро как-то собрать и увезти с собой. Айлшад һуудал байдалай, гар урлалай, түүхын зүйлнүүдые харахаһаа гадна, соёл бүхэнэй дабтагдашагүй оршон байдалаар һонирхожо, үндэһэн хүндын эдеэ хоол туршаха аргатай байгаа. Одоо энэ чанасан мах байна, хуушуур, бууз, буряад тоже есть. Тэгээд монгол эдээгээ заасан, мөн цайгаа ингээд бид нар тавьсан байна. Тэгээд Монголын үндэсний хөгжим болох морин хуураа бид нар хоймортой залсан байгаа. Энэ утгаараа бид нар арай илүү тийм яг Монголынхаа өөх түүх соёлоо, бүх зүйлсийг харуулсан гэж бодож байна. Тэгээд өнөөдөр бид бүхэн энд шүлэг уншина, бүжиглэнэ, тийм юм танилцуулна. 2026 онходо гүрэнэймнай арадуудай нэгэдэлгын жэл гэжэ соносхогдонхой. Тус фестиваль залуушуулай дунда угсаатан хоорондын харилсаануудые хүгжөөхэ, бэхижүүлхэ, Буряад орондо ажаһуудаг арадуудай ёһо заншалай, соёлой баялигуудые сахин хамгаалха ба арьбадхаха зорилготойгоор үнгэргэгдэбэ. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ.